Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemnei kit uvin. Tunin jong gamsung thusoh jat chom chom ho hin sei u hitin. ITLF in buffer zone jabol ding ti thuphon ahin bolin. Chule Kohur in jong Eastern Flank Naga Army donbutna ana nei ti ho jong hi mu ahin. Amaho hin ipi asei uva, ahilouleh Kohur in donbutna anei ham, ipi jeh a tuni chan geiya ITLF in jong buffer zone jabol uvin ti ahi thuseina avela ahin nei thei ham ti hi hin veu hitin. Tuni 16 March 2026 ahitan, igamsung inamsung boina ho hi vel ijat ham khat ina sei u ahitan, chule igamsung uva hi itih tah le hin, tuletu idinmun ahilouva ithumpau separate administration hi akimun, igamsung uva hi Kukiland Legislative Assembly Hall hiche tobang ho hi akinei thei dem ti pa hi lungtup neiya future sautah ngaitona a lungtup neiya chu SA kithum ahin, hichea hi mi tampi tahsan lou ahilouva ahile mi tampi tupgilna neilouva, hita chu chomkhat haphu haphu iti jiuva, hahsa a genthei ihin thoh teng uleh kinungle pei jeng hiche tobang mi ho hi inamsung igamsunga hi atam lheh jeng nalaiyin, tua jong hi kanam mite ho hoitah in gel uvin. Hiche tobanga emblem khat hung kinei henlang, i flag hung kikitun henlang, aban le igama hiche tobang assembly hall ho hung kinei henlang, igam inama kivaipoh ding dan, kivaihop ding dan, ahilouva ahile natoh ding dan phatecha ilamkai hon hiche tobanga toukhomna hin nei u henlang, central government a kona sum direct a hung lut theina ding tohgon ho hi um thei henlang hile, igamsung u hi ichan geiya khangtouva, Kuki chaten ichan geiya nop isah diu ham ti jong hi, hiche seh seh jong hi gagel leu chun ichan ham khat na igeldoh thei diu katahsan in, hijeh a chu mi tampin tuni chan geiya SA kithum hi ipi ham ti jong hi ahelou lai, i um nalai jeh uva chu abailam thei pena ihet thei diu, abailam thei pena ichan geiya nop isah diu ham ti pa chu ihet theina diuva igasei u ahin, tua hi hiche tobang assembly hall ineilou jeh uva hi mun khat na kihoukhom ding, toukhom ding ti jongle, igam nasana jong kitou thei nailou, gam dang dang kidelkhom a hita chu kitoukhom a, kihouna kinei jongle, akhen khat ahin phin ding ahilouva ahile, opposition party jaolouva kihouna jat chom chom ahung um tengle hin boi ji ahin, ahinla gam dang ho hiche tobang assembly hall neiya tohgon ahin nei uva ahile chun, akinau jongle hiche sunga ikinauva, ahung potdoh teng uleh, gam le nama dinga thilpha ahin toh jiu ahin, hiche tobang igam inama dinga hi ahung umdoh kah hi kingah lel mama ahin, hijeh chun kanam mite ho phatecha ipan uva, opposition hihen, ruling party hihen, phatecha hiche tobanga ihung toukhom thei uva, inam sunga son um cheh hon phatecha inam kivaihopna ding le inam thulhuhna ding hichea ahin nei thei teng uleh chun, Kuki chate a dinga hi iti nop a nom ding hitam ti pa hi igeldoh theina diuva neocha thumakai tobanga igasei u ahin, tuletua jong hi Meitei gamsunga hi assembly ho hi chelha jing ahin, hiche assembly tuni ana chelhahna a jong chu Govindas Konthoujam kitipan ana seina a chu ahile, tua Manipur gamsunga UNLF-P ho hung kisurrender ho hi 1435 ahin, hiche ho jouse jong phatecha verified kibol ahitai. Ahinla, hiche chungchanga hi central government in 5.83 crore ahin thot tan, hiche ho jong hi central government in installment nga vei pe dinga ahin thot ahitan, ahinla 2023 November a patna UNLF ho hin hichi tobang SOO sign ana bol uvin, asum mu ding ho jong hi tuni chan geiya state government in alhadoh poi ti ho jong hi ahin seiyuvin, adan chu 5.83 crore ahin ikhat nau hi, ahin pehdoh nauva hi, a camp ho sahna ding le hichiva athingnoi ho sum san ding ho, hichi ho toh hin kigom hi ding dan ahin, alangkhat na chu nga vei apeh diuva ahile chun crore khat le ti ahi, one point something ho hi nga vei hita chu ahin peh ding dan ahin, ahinla tuni chan geiya hi imacha kipedoh nailou dan ahi, ahi thu ahin phongdoh e ti ho jong hi mu ahin. Alangkhat na chu igel le chun tam momo 5.83 crore direct a lut chu. Nga hichi tobang ho jong chu eiho gamsunga kivaihopna um teng le hichi um talou dingin igamsung semhoina dinga a crore a budget igamsung Kuki gamsung semphatna dinga sum hung kithot teng le chun igamsunga ichan geiya khantou machalna inei uva, natohna ho hi baitah tah a tua milham hon jong iti natohna imu thei diu ham ti pa hi igel ahile chun igam inam a dinga tua idinmun pau phatecha a tin le ha thua idin ngam diu ahin. Hichi ho nasan mu jou louva, mu pha louva, vai ihop uva ahile chun tu le tua lakh khat lakh ni ho a ikilhep jeng pau hi, hichi ho imu phah lou jeh uva ikilhep lhahsah u ahin. Hichi ho hi mu pha leu hen tuni hichi tobang ho hi umlou ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin. Meitei ho gamsunga thingnoi ijat ana umin, ahinla hichi ho chu SoO sign ti chu central government, state government noiya agreement sign hi umlou ahin Meitei ho hi. Amaho hi amasapen ahiuvin UNLF ho hi 2023 November a chu ana sign uva, lha gup gup a dinga hi asign u ahin, hichiva jong hi gave leu chun December 2023 a patna April 2024 chan hi term khat hi chu. Hichiva kona chu May 2024 a kona October 2024 chan. Hichi ho hi amahon lha gup gup a dinga hita chu extend abol bol u chu ahivanga hichi center a kona sum hung lut a camp mun gup a sah ding ti ho jong hi tuni chan geiya hi imacha asahpeh nailou ahilou vaile center a kona sum hung lut ho hi koi pen in aneh ham hichi ho hi state na kona kilhadoh poi tia alungkim louna ho jong chu ahin phongdoh e ti chu neocha tuni parliament chungchanga update iga bol u hintin. Aban le kum thum lhing dih chet ta tua Kuki chaten genthei hahsatna in athoh ban uva May 3 a gentheina in thoh uva tahchanu ho Keotol a hita chu ana lamjotsah ho loi. Hichi chungchanga jong nasatah a Modi ahung hamdohna jong chu hichi chungchang jeh ahin. Ahinla hichiva thilbol ho, thil phalou bol a, hichi tobang natohna hin nei a, a culprit te, a lamkai pen pa hi tuni chan geiya Supreme Court in jong gotna ima ape naipon, mi ijat ham khat vang chu akiman e. Ahinla hichiva akiman ho lah a jong chu mi ni hin bail akilah uva potdoh kit u ahitan. Hichiva a main master pa hi, mastermind pa hi, tuni chan geiya hi center in amatdoh lou hi ichan ham khat na phamo akisahna thu ho jong hita chu news jat chom chom a jong hi akimu e ti ho jong hi mu ahin, tuni chan geiya Kuki chaten hiche ho jong hi inahsah kit lou ta chu Meitei ho bang chu a evidence umlou hel, numei khat le pasal khat hung kipui mang jong chu ichan ham khat na ding u hi chu. Ahivanga eiho chu a video a proof hoitah a um a, amahon amatna ho ahilou le ahin kai ho jong alim hoitah a doh ho jong chu tuni chan geiya gotna kipe theilou hita hi, nahsah lou tobanga i um pau vang hi ivetna hile Kuki chate political langa vang hi ilhasam lheh uve ti hi ihet thei diuva iga sei u ahin, tunaicha a jong chu mi ni ana kithat kit in, hiche mi ni kithana chunga jong hi tua hi, blockade bol ding ahilou vai le lamlen ho khah tan ding ti ahi jongle, hiche nasana jong hi kilungto theilou, Ukhrul langa ho chun abol uvin, agamkai ho bouvin abol uvin, ahinla adang se hin pohnatna neilouva hita chu kimo um kit dan ahi, akimu tan, hiche ho jong hi ivet da hile, political demand tahtah ibol uva ahile chun, ka nam mite ho, hiche ho chacha hi eiho dinga panmun hoi tahtah ahin, hiche ho hi imo lha lou diu, hiche ho a kona hi kalbi ikisem uva, ikalto uva, nasatah a kiphinna inei ji diu ahin. Ahinla, tuni a hi eiho hin khohsa lou dan a i um uva, hiche ho a kona sum along man hiti khati ti ho lang joh hi iboipi jiuvin, igam inam a dinga iboinau ipi jeh a ahinkho ana chan ham ti ho hi igel phah lou chu, hiche political langa vang hi ilhasam uve ti hi kaseidoh nom in ahi. Ahile tunia ITLF in press release ahin bolna khat gave kit leu hen. Hichea ITLF in press release ahin bolna pa hi ihet diu ahin, pasal numei a kisem pa, Malim kiti pa chu, masanga pat a Delhi a kona cycle a hung lhai a, Kangpokpi sung ajotsah louva hita chu sepai hon ana poh uva, phai sung ana lhailut pa chu, tua hi phai a kona hi Meitei gam a kona Churachandpur hung lhailut go kit chu. Hiche ahung lhailut go kit jeh a chu, hiche tobang thuphon kinei ho hi ITLF in kipom lou ding ahi. Tu le tua Meitei le Kuki kikah a buffer zone phatecha a kisem ahin, hiche buffer zone hi tuni chan geiya kimaintain ahin, ahithei ahile hiche hi jabol uvin. Hichea hi nahung lut kha uva, genthei hahsatna nahin toh le keihon mo kapoh lou diu ahi, ti jong hi phatecha ITLF in donbutna anei in, 650 square mile sunga hi Meitei hon agam u ahin, keiho Kuki chate gam sunga nahung lut uva ahile, na aphat aset nanghon mo nakipoh diu ahi. Hijeh chun agangthei pen a buffer zone jabol dan kijil uvin, tu le tua boina umna chunga hi Kuki chaten political demand kibol ahin, hiche ho akimu kahse a, hiche tobang activity um thei lou ding ahi. Itiham khat na cycle a lhai a, khat le khat hita chu free tah a lhai ding nati uva ahile, Meitei gam sung 650 mile square sunga hi lhai in, hiche chu ahilouva Kuki Zo gam sunga nahung lhailut na ahile vang, nanghon mo nakipoh diu ahi tia jong hi ITLF in hiche cycle a hung lut go pa hi gihna ana bol e ti jong chu het thei diuva iphon kit u ahin, ahile Kohur in tunia press release ahin bol kitna a chu ipi sei tam ti ahile, hichea hi Kohur hon aseinauva chu, General na, Lieutenant General A Raman MMC, aman thuphon ana nei pa hi keihon kapom thei pouve. Hiche hi hithei ponte. Thudih lou tah a thu kiso ahin, hijeh chun keihon kapom thei lou diu ahi, tia hi thuphon ana bol u ahin. Ahile, hichea Lieutenant General A Raman MMC kiti pan thuso ana bolna a hi ipi sei ham ti gave kit leu hen. Het thei diuvin thu hi tampi ajih uvin ahinla, abailam langa hin sei u hitin, ihet theina diuvin gasei leu hen. Amasa jong chu ana sei u ahitan, amahon ana sonauva chu Kuki chate hi Naga gam sunga cheng nahiuvin, Tangkhul gam sunga cheng nahiuvin, hiche Tangkhul gam sunga nachennauva hi nangho hi guest nahiuve. Na, nangho hi guest nahiuve, agam nei chu keiho kahi bouve, nangho hi kagam uva kachensah maimai u nahi. Hiche napom uva ahile, Kuki toh Tangkhul ho thakhat na hita chu peaceful tah a kicheng khom thei ding ahin, ahinla hiche na accept lou uva, keiho hi land owner a nikoi lou uva ahile chun khat le khat kicham tah a chen khom kiti hi keiho dictionary a umpoi ti hi chu. Hijeh a chu, Kohur hon donbutna anei uva, keiho kapu kapate khanga kona ana cheng kahiuvin, keiho kachenna ho hi, keihon document phatetah a kanei uvin, hijeh chun nangho land owner nahiuve tina imacha akijih jong aumpoi. Hiche bana chu tua hi Kuki chaten khat le khat chenkhompi kikah a boina akisem nompon, khat le khat kichamtah a chenkhom ding joh hi kidei ahin, tunaicha a jong chu mi ni ti chu Thengin Baite le Thangboimang Khongsai Lunkim, amani jong neihin thapeh uvin, ahinla Kuki chaten khat le khat kinah ding, khat le khat kikah a, community khat le community khat kikah a boina aum ding hi kadeilou jeh uvin, hitia chu keiho Kuki volunteer hon jong Tangkhul ho mi 21 lang aman uvin, ahinla imacha suhset neilou ho chu, milham ho chu keihon vo jong kavo pouvin, su jong kasugenthei pouvin, hitia chu nomtah a, baitah a kahin lhadoh u ahin. Ahinla hiche chungchang a vang Tangkhul hon kami kasate ho hi mi ni neithapeh uvin, hiche akithat teni jong chu akhut nung langa kikana, chemhem tahtah a amai ho kisuhsetna jong aumin, kisatsetna jong aumin, aban le athum channa pa chu ahile, akhut kikana, jep kita kijep ma, aban le thala kikap ma, akeng ho a jong hi thalchang tang den ahi ti ho jong hi phatetah a hiche va hi Kohur hon jong hiche Tangkhul ho thusoh pa hi phatetah a donbutna ana nei uve ti ahi. Tangkhul ho lunggel hi keiho agam nei kahiuve ti hi accept un. Hiche chu ahile chun kichamtah a ichenkhom thei u ahi. Ahinla nachennau chu keiho gam ahi, Kuki land ahi tia napom uva ahile kichengkhom theilou ding ahi. Napotdoh diu ahi, hiche keiho gam ahi ti hi chu, hiche chu tuni Kuki chaten kipom theilou ahi. Ajeh chu ipu ipate khanga kona ina chennau, ina touphana gam u ahin, tua jong hi gam ijat ham khat ilahpeh uva, kho 300 val hi 92 93 khanglai a jong hi ina suhmangpeh u ahitan, hijeh chun Kuki chate tua jong hi ikilungtoh louva, ipankhom thei deh nailouva, politics hi ithep nailouva, igam inam huhdan te hi ibol thei nailouva ahile chun Tangkhul ho kigot dan hi ivetna hile, gam ijat ham khat jong hi amaho gam a kisei u, hiche ho lahna dinga jong hi bol thei chan ahin bol nalai diu ahi ti pa chu ihet theina diuva iga phon u ahin, aban le hiche chungchanga, mi ni kithana chungchanga chu Asang Kasar in jong thu ijat ham khat nasei chu, hiche Tangkhul mingol pa hin athi teni jong hi Meitei le Kuki kidou laiya thi ho chu alim ahin tahdoh u ahin, anu kap jong chu David thi nu kanna lai chu alah uva, ahap mu ahi bouve ti ho chan gei hi ahin sei chu. Hijeh a chu tu chunga Lungou Lengui te, ama hi lunghanga, hitia chu aman file abolkhum chu, ama hi General Secretary Thadou Inpi Sadar Hills a kona hi chu. Hitia chu ama hin nampi ngailutna jal a chu FIR bolkhum a, ama keu hilouvin Impact TV Manung Hutna tia episode 58 abolna ho, hiche detail tah a asei chu. Ajeh chu hiche pa hin athusei hi ajou asei ahi. Mi misleading abol ahi. Na, mi hi alamlou tah a apuigot ahi. Hiche media ho mangcha a hi community khat noisena tah a thu kisei ahi tia jong hi a YouTube link ho nasan gei jong hi ahin tahdoh. Hitia hi abol chu. Tuni chan gei eiho Kuki chate hi kalungdon chu. Tuni a hi Lungou Lengui te salute kabol chun. Jana sangtah kapeh chu. Eiho leader ho, ITLF hitata, CoTU hitata, ipi leader hijongle, nam sunga kiloikhomna lentah ho, leader hon thil neocha aga seikhel uva, ahiloule ngamtah a igam inam a dinga ahung din uva hijongle, aseikhel jong hilou pi chu na. Igam inam a dinga thilpha ahin sei uva, Meitei hon FIR bolkhum chet chet nu. Ahilou vaile, demna bolkhum chet chet nu chu. Eiho tuni chan geiya igam inam a kangailui, kahiti, kakhati iti uva, ahivanga chu tuni chan geiya Meitei leader ho FIR ibol khum u jong umlou. Na, Asangka sir jong hi a proof ijakai a video ho jouse jong um chu. Tuni chan geiya koiham FIR bol khum? I leader lah uva koiham FIR bol khum? Koima ki umlou. Hiche ho hi chu ilhahsam nau chu. Tuni a hi, inam hin tongkha, inam hin demkha ho hi, FIR bol khum thuthu tin. Hedoh thuthu leu hen, ipi bola tuni a Kuki chate min adem dem ding? Hiche ho ibol lou jeh uva chu, aban ban a hung chal chal a, tuni a, eima nam sung jenga jong hiche tobang ho hi um chu. Ahile hichea, Thadou Inpi Sadar Hills General Secretary pan, hiche tobang FIR ahin bol ahile, alangkhat langa Lamjathang party ho hi hung kipan kit nauva, hiche hi baseless ahi. Hiche keiho Thadou hon kahe kha pouve. Ama hi, hiche ho toh hin connect ima aumpoi. Kamjong lang toh ki connect na imacha aumpoi ti. Jongsan hi chu. Na, ami asa toh ki connect na aumpoi ati nalai chu. Tuni chan geiya Lamjathang ho hi Kuki chate toh connect na aumpoi ti. Keiho Kuki kahi pouve ti ho loi hi chu. Hijeh a chu min isopi inam chanpi khat deilou bola bola ahin tha ta ahile, lainatna a, hita chu igam inam a dinga pan ahin lah tengle, hiche hon hita hi imalou thei a thu in bol chu. Ahithei ahile, kanam mite ho, inam sung uva, hiche virus phalou ho hi, ikoi sot chan uva chu, inam sung uva virus hi hung len deu deu ding ahi. Hijeh chun, ahithei ahile, Kuki nam hin dem a, Kuki itiham khat a hin puikoi a um ahile, hiche ho hi agotna khat chet chet ibol lou uva ahile chun, inam sung uva kivaihopna jong kitup pon tin, inam sunga kilungtohna tahtah jong umlou ding ahi. Tua hi, hita hi, ilha uva ahile chun, aphalou support lang hi hung kitam deu deu ding, achaina le aphalou langa hi tampi hung um kha deu ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Hiche bana jong chu tua Asangka sir kiloikhomna, ama phudoh hi chu, hiche indigenous, indigenous ati pa jong. Hiche ama phudoh chu. Ahivanga hichea jong hi Rohan in asei ta chu. Koimacha umpoi, hiche Indigenous People Forum Manipur kiti a hi member koima umlou ahi tia asei phat na chu. Tu chunga chu member thah Tangkhul ho sese ahin khop kitna, abol thei jong hilou, ahilouleh hiche hiti ding ahi ti mong mong ho jong hilou, ahivanga hiche ho sese chu ama thunoiya kun lele thei mi ho hi ahin holkhom kitna, hichea chu indigenous member dinga chu ahin lahlut kit. Ahile amahon hichea hi Minister, Chief Minister Manipur, tua Meitei CM thah pa henga lekha ana thot kit. Hiche lekha ana thot nauva chu ipi sei uvem tile, tu le tua Kuki chaten mi ni thina chu na ihet na chu na hiche Thengin le Thangboimang kithana chungchanga CoTU hon jan hi lah a jong chu 48 hours sung bandh bol ding chu kiladoh ding ahitai. A case hi NIA in phatetah a atan dinga, phatetah a ahin khol ding ahile, hiche withdraw kibol ding ahi. Chule amaho jong government dan dungjuiya sum le pai ho jong kipe ding ahi tia CM pan jong aphondoh chu, Meitei CM pan ahin phondoh a chu. Hichea hi engse kit nalai u chu Tangkhul ho hi. Eithao jong chu asit nalai u chu. Asit nalai u tua jong hi vetang, compensation pe ding ho na, tua athana chung uva ex gratia pe ding ho jong hi. Hiche ho jong hi withdraw bol hen. Hiche ho jong hi pe dau hen. Amaho hi Kuki militants ahi tiuvin. Na, ahilouleh Sareikhonga kiboina ho chu toh kankhoma ajat jat bol ding. NIA investigation bol ho jong chu bolsah lou ding ahi ti ahi. Pang u hi chu. Ami ahuh dan u chu kati hi. A leader hon na. A leader hon ahuh dan u chu ahin. Ahinla eiho chu kihiti lou chu. I mipi ho chu iti jongle khoh lou. Ahinla. i melma ho pachat ding, i melma ho joh chu huhdam ding, i melma ho joh chu panpi ding, eiho leader ho umchan chu. Ahivanga amaho leader hon akhomi ho ahuhdan le ajatchanpi ahuhdan ho hichea kona jong kimu chu. Hichea government in pompeh ta, aban le CM pan jong phondohna anei hita, ahivanga tunia hi amahon CM pa thu athot kit uva, hichea compensate bol ding ho ahilouva ahile, NIA investigation bol ding ti ho hi agangthei lam pen in ladoh uvin. 11 March kah a ti hi kit chu. Hiche ho hi ajat jat a proof umlou ahi ti ahi ingoh kit u chu. Ahivang alangkhat na Kuki chate hi eiho ingol thethu vang uva hi Pathen in ilungset chu. Mi ni eithapeh vang uva chu khat ahung sohcha chu na, ahinga hung sohcha chu. Hichea kona chu a proof hoitah ikilah thei uva, documentary type ma video hoitah isut uva ibol diu chu. Hiche jong hung kibol nalai di chu na. Hills Mojo ho toh tua hi project kinei jing ahin. Hiche ho jong hung chalha ding ahin, hung kibol ding ahin. Ahinla hiche ho cha chu ana um hih hen lang, tahchapa khat chu ana sohcha hih hen lang hile, tunia amahon hichea a proof bon umlou. Keiho Tangkhul hon katha mong mong ahi ti, iti Kuki ten na proof uvam? Hoilai a proof namu uvam ti hi chu, hiche ho a jong hung pang ngam nalai u chu. Tua hi Pathen in eilungset uva, ahing sana khat hung jamdoh a, Pathen lungset jal a hung kihinso a, tunia hi adih phongdoh thei dinga Pathen in imi isa ahin manchah kit chu. Ahinla, hiche chungchanga hi leader hon tuni chan geiya counter ima ibol nailou piu chu. Na, hiche chu eiho i leader ho le Meitei leader ho akibah louna, Tangkhul leader ho akibah louna. Hiche a hi jat dang nam dang ho hi iphah lel jiu. Ahivanga chihna thepna iti teng le hin amaho sanga Kuki chate kisang jon nalai. Ahivang politics langa vang ilhasam nalai uve ti hi kaseidoh nomin, ahinla vangphat umtah in tua jong hi Assam gamsunga jong gamvah ho jong government toh kihettona, SoO sign ho jong abol uvin, MoS sign ho jong abol tauvin, hiche chungchanga hi KNA hon jong hita chu program ana gong uvin, tunia jong chu alemna ho ana nei uvin, kipahpina sangtah tah ana bolna ho, video ho jong chu akimu in, kipah um lheh jengin. Ahinla, kanam mite ho ahet diu khat chu, Kuki tilouva hi eiho dinga lampi kihonna umlou ahi. Tunia hi amin jat chom chom isei uva ahile, tunia Tangkhul hon asei pau chu, keiho agam nei kahiuvin, nangho hi guest nahiuve ati chu kisoh ding ahi. Ahinla, ihina pa, imin lui pa chu phatecha idinpi uva ahile, ithiltup mu jong imu diu ahi. Hiche imu teng ule chun, inop ule eh kisah u hitin, inop le keng kisah u hitin, inop le khut kisah u hitin, inop le luchang kisah u hitin, ipi ipi sah jong leu hen, hichea aboina um talou chu. Ahinla, tuletua movement che jing lai ihi jeh uva chu, ihina pau, i identity pau chu idinpi u angai ti hi kaseidoh nom chu. Koitobang, hiche ahethem lou ho, center a che uvin lang natohna gahol jong leu chun, na tribe certificate ahung kithum teng le, nang ipi tribe nahi ham, hung kidong ding chu. Hiche teng le chun, Kuki tilou, nahin seigotna, adang nasei ahile, record jong namu lou ding chu. Nang jong najao lou ding, natohna jong namu lou ding ahi ti pa hi. Nalunga, nathinlunga nakikoi diuva, tunia kanam mite ho, kahin tem nom kit in ahi. Hiche tilouva hi, imacha kibol theilou ahi. Khosunga ahilouva ahile, gamsunga, eiho gamsunga chu nanop nop kisah tang. Koimachan imacha naseipeh hih vet ta. Ahinla, natohna khat hin hol in lang, tribe certificate hung hin kilah in lang hile chun, hiche teng le chun ipi nahi ham, nahung kihet ding. Na, hijeh a chu min thu asei pa hi phatecha ingai uva, hiche ahi e tia ahethem hon asei pa hi ipom uva, phatecha a hiche ijui diu ahi, hiche chu eiho dinga damna ahin, hiche tailouva chu Kuki chate ikihinsona diu le, Kuki chate min eihetna, imacha umlou ahi. Tuni a hi nangma na tribe min a kei hiche tribe kahi ti jongle chun, hiche chu hoilai tribe a kona hung kikhai lham, hoilai a pat a chu hung kikhai lham, ahin vet le Kuki nahi thotho ding ahi. Hiche chu ahin, hichea kona chu tilou a chu, Mizo a nalut ding ham, Naga a nalut ding ham, hiche chu ahile chun thu chom hintin. Khuti louva, nang Naga Manipur a hung kipan kahi, tribal kahi nati ahile, Naga nahi louva ahile chun Kuki nahi ngai. Tuni a sepai pang ho jouse jong hi veleu chun, koi mi hijongleu hen, koi tribe hijongleu hen, nang Naga ho chu Kuki min a lut lou le adang a lutna ding umlou ahi ti pa hi ihet u ngai. Hiche chu neokhat ihet theina diuva neocha kaga seisau ahin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha jouse, nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Chapa, chapa, Kuki chapa.